Oke guys, jadi di rumah saya ini anginnya kenceng banget ya guys ya. Kita coba pakai sepeda. Anginnya kenceng banget. Kalau nggak percaya kita coba pakai sepeda ya guys ya. Tuh, kita coba pakai sepeda. Tuh. Jadi kalian dengar gak guys? Iyalah, gas. Tuh anginnya kenceng. Anginnya kenceng banget deh. Anginnya kenceng banget, gila. Anginnya kenceng banget. Kalian bisa lihat. Kenceng banget, gila. Tuh, kalian dengar gak suara seng tadi itu? Anginnya kenceng banget, coy. Gila. Ada yang pernah pengalaman kayak gini gak? Shit. Ada yang pernah pengalaman kayak gini gak guys? Kalau pernah, komen. Buset. Anginnya kencang banget, serius. Seriusan dah. Kalian coba ke rumah saya nih. Kalian coba ke rumah saya. Seriusan ini anginnya kencengnya bukan main, coy. Kalian coba kalau kalian gila. Gila. Kalian coba kalau di Banyuwangi, kalau orang Banyuwangi coba komen seberapa kencang sih angin Banyuwangi di sini? Kalau menurut gue sih kenceng banget, sangat banget. Jadi guys ya, kita coba jalan-jalan sambil menikmati angin yang kencengnya bukan main. Ini aja sampai bengkok guys. Lihat, ini aja sampai bengkok gara-gara angin gitu. Itu aja sampai miring. Ya jalan miring coy. Tadinya tegak, sekarang miring gara-gara angin loh. Buset. Tuh, ini aja sampai hampir gudul guys ya tuh. Ini aja sampai rubuh satu ya. Tuh. Oh my god. Gila. Oh my gosh. Kita lihat apalagi kerugian yang ada di pokoknya. Oke, kita lihat apalagi ya guys ya kerugiannya tuh. Nih, daunnya pada berceceran semua tuh. Daunnya pada berceceran semua. Ini gara-gara angin ya guys ya, bukan gara-gara daun rontok, tapi gara-gara angin. Buset. Tuh. Kalau bisa dengar gak? Tuh. Kita coba lihat di musola ini peristiwanya mengerikan sih guys. Tuh, ini sampai bengkok ya tuh. Kamu bisa lihat sampai bengkok loh. Dan kalian tahu yang di atas musola rubuh cuy. Hey, kalian bisa lihat rubuh. Hey, rubuh cuy, gila sih. Tuh, rubuh cuy. Itu dibantu sama bapak-bapak ya guys ya. Tuh, rubuh cuy. Itu segede itu rubuh. Segede itu bisa rubuh ke bawah, tapi untung aja gak sampai ke bawah tanah dan sampai gak jebol juga sih. Gak sampai jebol gentengnya ya. Gentengnya gak sampai jebol, jadi ya aman-aman aja gitu, lebih santai. Oke, kita coba kelilingin lagi ya guys ya. Ini bukan karena angin, tapi ya nggak tahu gara-gara apa guys, tapi itu bukan karena angin kok. Tuh, kalian bisa lihat daunnya. Shit. Oh my god. Tuh, daunnya pada berceceran semua. Daunnya pada berceceran semua guys. Kalian bisa lihat. Ini pada keluar rumah semua seperti gempa gitu ya. Padahal ini angin, bukan gempa.
hampir saya sampai hampir jatuh guys. Susah nih megangnya nih, gara-gara angin. Ini terbuat dari seng semua guys ya, gentengnya guys. Terbuat dari seng dan genteng biasa. Jadi bawahnya itu seng, atasnya itu genteng biasa gitu loh guys. Nah, yuk guys lanjut. Oke. Gila. Tuh daunnya pada berceceran. Bisa lihat. Anginnya kenceng banget serius, gila. Gila serius, anginnya kenceng. Oh my god. Gak bohong gue coy, anginnya kenceng banget, gak bohong gue sumpah. Gak bohong gue. Kapan sih gue bohong? Gila. Ini anginnya kenceng banget. Tuh, kamu bisa lihat. Tuh, itu pada goyang-goyang karena kena angin kecil. Kalau kena angin besar, waduh. Tuh. Gila sih. Gila. Tuh, pada perceceran. Poster. Tuh. Ini pada perceceran cuy. Oke, tadi kita udah keliling ya guys ya. Udah keliling. Waduh, gila. Anginnya kenceng banget sampai saya susah megang HP-nya gitu ya. Oke. Bye bye.